Huriani tuhata, tapukama parminggota, parjolo mahita, martang nahohom. Martang yang nahohom mahita. Amin. Dihamu saluhut na ruas ni huriani tuhata, masahon holong dohot asin ni rohani Tuhani, hupasat hami ma tabe tuhamu saluhut na, selamat hari Minggu ma dihamu. Atong dibagas unduk dohot serep ni roha, Roma hita mamuji Tuhani, mangido asin ni rohana nang holongna, napas hoton paruk kilota, mangarupuhita, merende mahita sia nomor 654 ayat sada dohot tolu. Mar hide-hide guarni di beta ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di ida rohaku Jehova, ninna ibanado, aholongon saleleng-leleng na, hubahen makolongiho, dibaheni, hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatudosan, naso marmula, naso marujung, di parbagahodo marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, lehonommu hasesaan ni dosa, hati goran dohot hangaluan saleleng nilelengna dihami, asi maroham lehon mai dihami, say sungguli jala togu-togu rohanami, marhite tondim, asa hulului hami pangurupion nasian ho, moloro pangunjunan tuhami, say pahotma rohanami, asa tung porsea hami dihatam, dohor di bagabagam, asa jupang hami hasonangan saleleng nilelengna, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Merende mahita siya nomor 50 ayat 650 ayat sada. Kiri
ni dibata dihita di minggu paupaton dung trinitatis di sadarion ima patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon ikon pasangapon mudo natorasmu asa martuaho jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah di Batam diho. Dia do lapatan ni ondo ikon dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asa unang lea rohata mida natorasta dohot mida akarajata rodi aka na tua-tua dan jadi paroota rimas nasida ikon pantundo hita jala ikon holong rohata tu nasida sioloando nasida jala sisumbutondo rohana ima sahatna atong rap mangdugo mahita mangulahon na umbar tupatik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na umbar tupatik mi. Amen. Marende hita siyan nomor 123 ayat sada dohot tolu. Tato potima dosata tuadopan ni dibata martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha nasumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa nak bedangon pro tujoloni habangsaan hadirmu manopoti jala menganggukkan dosa nami masai jot warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambenan nami narwai dang kuhaholongi hami hosian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubahen hami dibaheni tamado rimasmu jala humanmu hami tuha matean seleling nileling nai alai nama porus hami nuaeng tu asini roham nagudangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami salhutna sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si pangoluhami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan saya asima roham dihami halak nadangolon amen.
Tabege mahata baga-baga teringat Tuha sesaan ni dosa. Satokindo hutinggal hokko. Alai papungop-pungop kumaho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tangan di papiar ni rohaku. Hutabunihon boheku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asyaku ho. Ninna Jehovah si paluaho, hasangapon ma di debata diginjang. Amin. Marende mahita siya nomor 174 ayat 3. Hatani dibata apistel di minggu sadarion iman atar surat di 2 Korintus 8 ayat pitu saat rodi 15 tajahama marsikat pasoring. Alai songon hasurungan muna di nasalohut di haporsiaon di hata di parbinotoan di nasa haringgason ipakolongi hamuna dihami naeng songonima hasurungan muna nang diulaun asini rohaon. Dari songon pak sahataki naeng ujioku dotahes sitong niholongi rohamuna. Tumimbakon ma pakabujoni akadongan. Ai diboto hamudo asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Nama morahian gabe pogos alani hamu. Asa gabe mamora hamu hinorhoni pogos nai. Odo turgasianau napa tudoi di hamu ai hamu jumolohian siana taoni upuka nanang tapatu pahon nanang tumahi. Asa patulus hamu ma nuaeng nang napatu pahon asa songoni rikot ni roha laho tuhami. Songonima na patupahon hombartu na dapot. Ay molo adong rikot ni roha halasonon dona dapot dantung saya kusia ni dapot. Ay ndada naeng haporsuhon di hamu hasonangan ia didongan naeng masipadosan may nian. Ago saunari ditomu-tomu nalobina na mana urang dinasida asa ditomu-tomu nang nalobi dinasida na urang dihamu asa gabedos. Hombar tungal surat sipiop nagodang dang marlobi-lobi jala sipiop naotik dang hurangan ima sahatna martua do akana tumangion hatani debata jala naupiosa. Amen. Marende mahita ca nomor 656 ayat sada. Namo
Tuhan ma haporsiaoni songon na tindakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di deba ta Jehova ido ama parogogo na dosan nat mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debat Jehova nasa sadai iman di tubuhon si Maria naga begabian santon di porbadia andorang sohuan. Ido tuhata natunaon na bernit di banguman silatus na mater pajal do ibana di au pinar silang na tuat tu banua toru dung tanom na mulak tu banua toru di betuluhon na naik tu surgo lahumul siamun di bata Jehova amanai pargogo na hatsudosani disima imana pa imamulak sogot tanon manghumi halak na mangolu dot namate au porsea diton di perbadia jaladong sada huria nabadia huria top anak Kristen akan nabadia do dihasan dosa do dihatai na mandok mulak mangolu sogot dag ni halak nang mate do diangoluan na sorasuda. Amin. Titing HKBP Serang Resort Serang Minggu 27 Juni 2020 sada naso hujahami sia joloon tajahama di rohat tabe na perjolo guarni minggu papato dung Trinitatis manang hasitolu sadaon ni debata topik parha maranggion di bagasan holong na paduahon pilihan tu keluarga nyonya calo situa JV si Hobing baru pajahitan di sektor Onom di minggu sadarion tanggal 27 Juli 2020 sada patupauta do papungu pilihan tujolo ima pengurupion tu keluarga nyonya calon situa JV si Hobing baru pajahitan sektor Onom ima paralado ni huriata naung jumolo modding sikata maka mulatehon pakobasion ni amangi di huriata selelengon terlumobima di sektor Onom legok tusude ruas ni huriata asa dengan ma tapasahat peliani di bagasan las ni roha napatuluhon ibadah permingguan keluarga di Jabu domu tu situasi pandemi naso marhaujunga dope sahatu pertikian noaing akaruas naso terbahin ro marminggu tu gereja asa tapatupa ma permingguan di bagas tabe adong dua model peribadahan na pinarade ni huriata sipatu paun di bagas ima merhite ibadah live streaming dohot na pradehon fotokopi acara hitam ma manodo sian dua acarai manang dia na apit pakiota pilihan ibadah di bagasta boima tapasahat tuhuria marhite situa sektor manang di transfer tu rekening ni huria ibadah permingguan di gereja tu sudi ruas ni huria nama dohoti permingguan di gereja sinosohon ma asa totong mengikuton protokol kesehatan naperjolo ruas ni huria na boy masuk tu permingguan pukul 10.15 wib holan nama buan tiket na paduahon nasodapo tiket riama hita madohoti permingguan pukul 6 wib jadang pola pakai tiket permingguan pukul 6 wib laos mengorui biaya fotokopi mamuka hari minggu sadarion asa tabuan ma bibel dohot buku edeta ala holan barita ni titing nama di lembar fotokopi na palimahon sosialisasi penambahan jadwal permingguan di gereja merdomu tu protokol kesehatan di pembatasan ni jumlah nama dohoti ibadah permingguan alani pandemi COVID-19 di persermonan di paralado diputusodo laho manabai jadwal permingguan pukul 10 sia web manang jam pitu borngin
alani ni sosohon maruas ni huriata tarlumobi ma akan aposo bulung manang karyawan asa tapa hobar ma tikita laho madohoti ibadai. Napaunopon pakubasion minggu dibagas keluarga namar sahid. Di patupa huriata do pakubasion minggu dibagas ni ruas namar sahid renge. Alani i tu keluarga namar sahid renge asa tahubungi ma situa sektor tabe. Asa diatur huria jadwal pakubasion nah bartusi. Minggu sadarion tanggal 27 Juni 2020 sada. Ima dibagas keluarga Nyonya Panjaitan Boru Tabunan sektor Onom Legok. Napasiahon pertanyaan sektor. Di hari Kamis tanggal 1 Juli 2020 sada pukul 10 sia 30 WIB. Di gereja sektor Sada Serang, sektor 2 Keramat Watu, sektor 4 Cinanggung, sektor 5 Bumiagung, sektor 17 Pipitan. Perhobas nomor jamita padita BB Siagian Parageda Situa El Hutapea. Songoni mati tu pakubasion di minggu tasarion sai di pasu-pasu tuhatta mai makorhon uli di Huriana. Selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Marende mahita uhut pa pembunguan pilihan sada a Cik.
Marende mahita, uhut onguhon pelean sada A, sada B, dohot napaduahon. Dameni debata nasumurung sian salut naroha. Ima mangaramo ti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan debata tupuk jamita di minggu tasadarion 27 Juni 2021. Sian buku 2 Samuel bidu sada mamuka sana 17 1:27. Dungi diadukon si Daud ma ede adungon manangisi si Saul dohot si Jonathan anak nai. Laos idokon ikon ajar honot to doi tu halak Juda ede adung taringot tu siyor idama
Tersurat doi di bagasan pustahani hala nabonar. Wale hamuliau ni Israel, nungamati tertulang hamu di atas ni akka robeanmu. Magoponai, tung maragian akka ulu balang. Unang nian di paboa baritai tugat, unang manyan di babitahon di akka alaman ni Askelon, asa unang marlas ni roha akka buru Palestim, unang marlopolop akka buru ni hala parhulup. Hamu ale dolo Gilboa, say unang manyan adong nabur manetek tu hamu, manang udan madabu, manang hauma patumonan, ay disido hadekdehan ni lobu-lobu ni akka lubalang bolon, lobu-lobun si Saul, hira naso minyahan maritehite miya. Nasodung mula nian sior ni si Jonathan so martubol sian mudam ni akka namaragean, sian tabo-tabo ni akka ulubalang, podang si Saul pe dang dung mula buti so martubol. Oyale Saul dohot Jonathan akan hinaholongan ni hasudungan ni roha tagan di hangul nasida. Jala dihamatean nasida pe daksirang nasida. Dumoras do nasida sian pidong raja wali, jala gumogo sian singa. Hamu ale buru Israel, tatangi siamu ma si Saul namaruloson tu hamu, aka ulos surta, namambahen pakaian muna marjagar-jagar sian sere. Magoponei, tung maragian aka ulubalang itu ngatonga ni tok tangan, nunga tung mate tertulang si Jonathan di atas robiani. Yale Jonathan, hale anggia, mace marsa rohaku pasari-sari panading mi, tung hasudungan ni rohaku situ doho, lomando rohaku mida holong ni roham diau, asa mida holong ni rohani parupuan. Magoponei, tung maragian akka lubalang dalam mago akka parhobas tu hamusuon ido sahadna. Tu sude hamu ruas ni huriatta namarpungu di bagah joron, manang namandohoti parmingguonon maritihite live streaming di tonga jabu, manang nadong di tongon di tonga dalan, manang di rumah sakit. Alani jalo mata besya kami horas manihita. Adong opat hamorau ni julma di pertibion, opat ragam. Ada 4 jenis kekayaan hidup manusia di tengah-tengah dunia ini. Parjolo mamora ibana di akka arta parhepengon. Gok artana, godak kepengna, godang sinamotna. Mabitihite akka ulaun na denggan, akka ulaun na uli, dapo ibana godang paso-paso na sandebata. Imahamoran na parjolo di arta do akka sinamot. Napaduahon adong hamoraon na guarana kekayaan intelektual. Harta kekayaan melalui intelektual, karya, ciptaan, contoh songon ede lagu, manang adong penemuan-penemuan perkembangan teknologi. Semua itu disebut dengan kekayaan intelektual. Jala godang dikembangkan hala pada zaman waing ima kekayaan intelektual, begitu sumber daya alam akan habis, maka dikembangkan dengan sumber daya manusia yang penuh dengan kecerdasan dan prestasi yang brilian. Kekayaan hamoraon na patuluhon imana ginoranna
hamoraon di pardonganon, hamoraon di parayanakonon. Godang imana anakon na godang nang aka ali-alina. Adong do jolma mamoray ma di hepeng go artana alay pogos do di pardonganon. Adong do hala dak pola do kepeng na dak pola moray mana alay godang dongan na godang ali-alina. Godang yanakon na. Jalan na paupaton ima hamoraon di partudion. Kekayaan rohani. Ima na porsea tu debata. Dak pola adong artana, dak pola adong jabatana, dak pola godang donganna, ala memang si seotik bilangan di bana, alai mamorai bana di partudion ala dihaburjuhon marsardo Tuhani. Saboy-boy na niyan, opat hamoraonon yan adong dihitate. Alay mo tung peso adong ditaw patcay, tutu salah sada na opatira adong do dihita. Ison na taida na kini ima masalah paralealeon, persahabatan antara Daud dengan Jonatan. Daud adalah panglima perang Raja Saul. Saul Raja Israel memiliki anak laki-laki bernama Yonatan. Daud dan Saul bermusuhan dalam arti karena kecemburuan antara Raja Saul dengan panglima perangnya Daud. Tapi Jonatan anak Raja Daud bersahabat dengan Jonatan anak Raja Saul, ya, Raja Saul bersahabat dengan Daud. Walaupun Saul membenci Daud, tapi Jonatan anak Raja Saul tidak pernah membenci Daud, bahkan bersahabat Jonatan anaknya Raja Saul dengan Daud. Dalam kisah Samuel ini, kalau kita baca, pernah Jonatan mengusulkan kepada bapaknya Raja Saul supaya Raja Saul bapaknya jangan berbuat jahat kepada belum raja kepada Daud waktu belum raja Daud waktu itu. Tapi karena bencinya Saul kepada Daud, anaknya Jonatan ini pun dilempar pakai tombak. Untung nggak kena. Itulah saking bencinya Saul kepada Daud. Tapi walaupun begitu, Jonatan tidak pernah mau mewarisi kebencian ayahnya si Saul. Dan dalam kisah ini kita lihat terjadi peperangan antara Palestina dengan Israel. Raja Saul dan Jonatan mati terbunuh oleh tentara Palestina. Dan berita ini sampai kepada Raja Daud, maka Daud mengarang satu lagu andung, nyanyian perkabungan menangisi meninggalnya Raja Saul dan sahabatnya Jonatan. Itulah kisah tadi. Alani ido halak bata upasa mandok songonon pea manuk ni pea langge kotek-kotek lao marpira sirang maraleale lobian matian ina. Akan apa saudara tu sirate? Ano masukun bapa terjemahan ada? Dapat terjemah ke sanon. Bahwa jika dua bersahabat berpisah itu lebih sedih daripada kehilangan ibu kandung sendiri. Itulah isi inti dari upasa itu. Alani ido adong teda maci arga tanda bata nanaing si hangulta iba santikyon. Parjolo padao ma rohalate dot hosom sian roham.
pada umat. Zaman sekarang sudah dibentuk, ada oknum-oknum, ada kelompok-kelompok yang sengaja membuat opini, membentuk suatu opini dan membentuk karakter manusia sekarang ini melalui media sosial, supaya manusia zaman ini manusia yang penuh dengan kebencian, membenturkan antara orang dengan orang. Ada kelompok-kelompok tertentu, bahkan orang-orang tertentu yang senang dengan semakin banyaknya tumbuhnya kebencian di tengah-tengah kehidupan ini. Ada. Melalui media sosial, ada orang tertentu membalikkan fakta, yang benar menjadi salah, yang salah menjadi benar. Tapi Raja Daud mengajar kita hari ini supaya mari kita menjauhkan, menghilangkan tapadauma aka hosom dohot late niroha. Salah satu misi Yesus datang ke tengah-tengah dunia adalah menghancurkan segala tembok-tembok pemisah, kebencian dan dendam. Alanido rotuata Yesus tu pertibion asamagodo aka perbada-badan, mago aka parsalisian, mago aka masih icahan, ale asadapok ma dame dosonang. Intisari paling besar haroni Yesus paluahon jolmai sian dosa dohod hamatean. Adong manuk kusongonon. Ai 2000 tahun nasal pudo mati Yesus. Sodong do petubuh hamu. Masa 2000 tahun nasal pudo mati ke bedo tamu dapotan haluaun sonari. Waduh dalam nih. Nungai mana 2000 tahun nasalpu mate. HP hamu sotu brupe. Nuai nunga 2020 sada. Sedia dal naga beda potak kamu. Na jol di mana matin. Waduh tutu. Waduh dalam deh. Adong suku-suku songoni. Dari mana jalannya? Yesus sudah mati 2000 tahun lalu. Masih ada yang belum lahir. Tapi menurut iman kalian, kematian Yesus 2000 tahun lalu itu berdampak dan kalian mendapatkan kelepasan pada saat ini, bahkan yang akan datang. Dari mana jalannya? Anak-anak kami remaja, adong sudah kena poso huida. Mungkin merupakan satu tantangan bagi Anda jika pertanyaan ini diajukan kepada Anda sebagai umat Kristen yang percaya kepada Yesus. Tapi untuk memudahkan mengerti tentang keselamatan yang telah Yesus berikan 2000 tahun lalu di tengah-tengah dunia ini, kita akan buat suatu contoh yang begitu sederhana yang dapat kita mengerti. Ketika terjadi Perang Dunia Pertama, belum ada obat penisilin. Tadahamu do penisilin, obat tahamai. Penisilin, obat tahamai. Obat luka. Muladong halak luka manang hona porang akadia dan adong obat tiki mangubati luka asal nang tetanuson. Itu lagi nang tetanuson. Alai adong masalah dokter menemukan obati kira-kira sekitar tahun 1940 seorang dokter menemukan obat penisilin, dan ketika Perang Dunia Kedua pecah, obat itu sudah dipakai.
Pertanyaannya, obat yang ditemukan oleh dokter itu, obat penisilin, obat luka, obat tetanus itu, apakah itu hanya berlaku untuk pada zaman mereka? Hanya berlaku untuk zaman mereka waktu berperang? Apakah itu berlaku sampai sekarang? Oke, berlaku di Pusat Tuaing? Hidup? Nah, jadi obat yang ditemukan itu bukan hanya berlaku pada zaman mereka, bukan hanya berlaku pada waktu peperangan, dan obat itu sekarang sudah tersedia di mana? Di apotek. Barang siapa, walaupun beberapa generasi lagi sampai ke depan nanti, barang siapa yang luka, dia sudah ada obat luka tersedia di apotek. Demikian juga kisahnya dengan kematian Yesus 2000 tahun lalu. Kematian Yesus sudah datang 2000 tahun lalu di tengah-tengah dunia, menyelamatkan seluruh umat manusia, dan sampai saat ini keselamatan itu telah disediakan bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Pertanyaannya, kalau kamu luka, mau luka hamu, ijabu hamu jab, dan lau hamu tu apotek membuat ubati, malum do sahidmu, malum do lukamu, ikut buhado, ikut lau do hamu tu dia, lau tu apotek, lau tu tempat menjual obat luka, baru itu hormai, baru pakai ipesa malum sahid. Demikian halnya contoh. Walaupun Yesus sudah mati 2000 tahun lalu, dia sudah menyediakan keselamatan, tapi tidak akan kau temukan jika kamu tidak mau datang kepada Yesus. Kedatangan Yesus ke dunia membebaskan manusia dari dosa, benci, dan segala dendam. Alani do sadarion marite Raja Daud ipabuat tuita asa tapadauma aka benci, dendam, late, dot, hosom, alai. Bagian apa dua hon masuk mahita, mangulu mahita di bagasan holong niroha. Odon waing. Kasih sayang kepada orang tua tadi titah kelima. Coba anak-anak sebutkan apa, anak muda, titah kelima. Hormatilah ayah dan ibumu, agar engkau berbahagia dan lanjut umurmu di bumi yang diberikan oleh Allah kepadamu. Hormatilah ayah dan ibumu agar engkau berbahagia. Arti yang sangat mendalam. Jika kamu mau bahagia, bahagiakan dulu orang tuamu. Jika kamu ingin panjang umur, hormati, tunduklah kepada orang tuamu, taat kepada orang tuamu, supaya umurmu panjang dunia. Kalau enggak, didiskon umurmu. Mau didiskon umurmu? Itu rumus. Molo nang sonang hita berbahagia kita, parjolo pasonang rohana torasmu. Sada na paling kita perhatikan pada zaman dulu dan zaman sekarang, ketika seseorang sudah berkeluarga kurang memperhatikan kebahagiaan orang tuanya. Hati-hati. Pepatah Jepang kuno mandok songonon. Kalau Anda ingin hebat, menjadi orang-orang hebat, maka tempatkanlah orang tuamu sebagai kaisar. Boleh neng hebat to, neng jagoho, coba tempatkan orang tuamu sebagai seorang kaisar, dihargai, dihormati, disembah, maka kamu juga nanti akan menjadi seorang kaisar, orang-orang hebat. Tapi jangan pernah bikin orang tuamu menjadi pembantu, menjaga anak-anakmu saja. Itu akan berbahaya. Ngagodang nenggonate, aku maknai bahan gabe MC, ngomong cucu. Kalau kamu mau bahagia, bahagiakan dulu orang tuamu. Itulah salah satu dari 10 titah, the 10 commandment, satu yang masih berharga untuk menghargai orang tua.
Ini untuk remaja-remaja, untuk anak muda, hati-hati. Jangan pernah layas roham tunatorasmu. Maka hiduplah dalam kasih. Masih haholongan mahita. Mangulu mahita bagas holong ni roha. Jadi songonon, kamu kamangkay nang holong ni rahon, unang tunadaw praktekon, tunajonok majo, tu siya parjolo. Tuanakon, dung itu siya, amatay dohot, inatay, dotong. Hea songon ni sada keluarga. Jadi pas nga ari Natal, di pas ari lau Natal malam mendapat Natal. Di aladong do bonus Natal, sahli manjalo ma gajinya matay, gaji bulan 12 dohot bonus Natal. Jadi anu nga manjalo bonus Natalon, lau ma amate dunatay balanja tu dia. Belanja matong tu onan mang tu pasar lau para dehon persiapan lau tu Natal. Manang bohama sahali HP ibu natok karo gaji nakin sudah gaji si dua bulan ni gaji 12 dohot dohusi ibuan hapai bantu dompet na ima dak pola songon hiania ni mana ali sahalo karatar lupa ibuan haroa ujungna saya songon ni amatai itaruho natai dungi mulak musim mana tu laun na baru don yalap musim dapat mati kina ya lah mati mamulak san onan berhat manusia mulak ibuan main naton mulak tu jabu alai nunga hudul naton di sada ijo di sada jabu pai mahon alang ngasi perjanjian do amat tetong kan so manun jemput tawin na sah tu jabu mulak tu jabu hara ipariasun naton ma dangi si be dompet na madek dekar dompet na HP di sini kinaha hepeng si 2 bulan ni habis. Madek dia sudah. Saya sip ma inaton si hom. Mabiar haro inaton. Tak kinata. Ngadi si sudah tiak kainang. Dungi dang boy be pahoho monon rohani natetong. Ipa buah matu tua matai. Songon nama biar mana tu pabuahon. Ayahai namatay madabu dompet tu bapa bu tu mangida madabu jadi wah isi do lupau gabe isi do HP sudah hepekta nahu jalo na tu ari belanjo dohot bonus Natal isi sudah ina abagu menurut tamu na buha matanggapan matay hati kaina buha matanggapan na tergantung amat tanah itu, tergantung amat tanah itu. Hiu dangi, tang sedohon sudah itu, tergantung nama tanah di. Aliah medok nama matai, murut nama matai, daun. Itu kena matai ma, tu mainang. Beta mamula tabering, nong perlu biar khasiat deh. Mulu rezeki kita non, mula do tu hitai. Alimol solo rezeki kita do, lo manan akan apa gosi madapotan yang sadong wang Natal na, ina matai matong. Baru pesona lubang marohan natai mula mahalaki tu tempat nak kini idia hon nak kini iso dah hudul pai mahon inai natai turun mahalaki jol jabon ilulu ima ai teroma napuna jabu jol jabu tu kan roma mana teh amang adong namago inai sukun ima dadong nama dek dompet na tapi teroi natai parjabui amuse parjabui puna apotek adong apotek na ai odo dompet munena oi do amang odo na ibereng ma adong do nahurang daong isi sudah hepengi ipaula tu inatai jala enata dapotan ipe buju situ tudo nah mula ma tu jabu jala mula hepengi hamu kadongan molo umarga do dia matai hepengi sian inatai bohama mana terjadi mamuruk, naik darah tinggi, bahkan mungkin olo ringan tangan ade. Olo ringan tangan nama tai, ilian mamuse pohul bang binoto we. Alai tai dama, mana masa,
nung mago hepeng hona pohul-pohul musa boruni rajai darah tinggion ada tabay si alai nguluon molo mangolu di bagasan holong naing dohonon jamitaon ikon argado paralealeon ikon argado pardonganon apalagi dongan sa jabu unang umarga tabain arta jabatan sian paralealeon holong tudongan holong tu aka na taholongin dohot na aka sahabat-sahabat sotung songo na mata na kini dang adong sanga pola komersual hatok imana iluy rezeki na mula mo sa hepeng na isi do matay natay na marjami taon mamatay isodoy natay ng hudul mari kita membiasakan hidup kita lebih menghargai, mengasihi sesama manusia, sesama kita daripada harta, jabatan dan dunia ini. Mari kita tanamkan. Mari kita saling menghargai, menghormati seperti Daud. Begitu dia begitu bersedih walaupun Saul membencinya, tapi Daud tetap menghargai Raja Saul dan mengasihinya. Mari kita bangun sebagai orang beriman kepada Tuhan Yesus. Tuhan Yesuslah sahabat kita yang sejati. Tuhan Yesus do ali-ali tanah sumurung. Dunga dibain Yesus, dipatuhun Yesus holong na tuhida. Holong Yesus mati ibanu kupita. Alanipe maraliale hita Yesus ali-ali tanah sumurung. Alani hita petama masih haholongan itu ngatonga ngulut taon. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan pasu-pasu mahatami maparbue di ngulu nami asa mangulu hai bangsan holong mi mangula hame hompartulo moniroham marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita, huhut papunguan pelean, tu keluarga calon situa JPC Hombing Nahinan.
tatangyak koma peleata. Ale debata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhud sileo-leo na denggan dohot nasa ului basa na mauliutus. Hupasahata ma, siya na nilehon mi tuhami planami tuho, sa jalo megabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mejal ramoti, asa huparhasa kami pelianon, pati bulhon harajom mo dito ngatongan hubiyam dohot di portibion. Buhay marohan nami maritihite tudim, asalam hutadahami godang ni silehulehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banwa gidjang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajon, say saud malomon ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gidjang. Leon matuhami senarion hanguluan siapa hari, sisa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namardu satu hami. Una kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disondakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tu todim. Salam.